kita yang pertama? Sudah dua kali Indonesia Masters sama Indonesia Open menang. Terus? Gimana? Untuk dan juga untuk persiapan di Malaysia Open. Persiapan di Malaysia Open. Dengan hasil di dua kali menang di sini, bagaimana tanggapan? Di Malaysia 上周已赢了，但是赛的半决赛，所以又重启了那个公开赛的竞赛。然后现在我们就是趁这一周可以好好休息一下，因为我们这两站连续作战，其实对我们的整一个精力消耗还是挺大的。然后我们现在要尽快的恢复身体，然后希望在下一周能够延续我们的好的状态。 Minggu ini dia akan istirahat dulu sebentar karena pertandingan 2 minggu itu sangat capek ya, mereka sudah terasa mulai capek dan semoga mereka bisa recover lebih cepat untuk pertandingan di minggu depan. Yang itu kan jadi salah satu pemain putri ganda campuran terbaik. Apa dia punya idola yang gaya mainnya dia contoh? Saya mau tanya Xiao, jadi ni jing shi hun shuang 你你你你只处的那个选手，他想问你有什么偶像吗？还是偶像的话，像之前的前辈，像赵云磊啊，然后纳希尔啊，我觉得都是值得我学习的。你那个比赛呢？对对对，那个斯尔萨嘛，赵云磊。他们可以放松，他们的那个反应，是他们的名古屋的那个比赛的马赛诺。OK，可以总结一下你们这两周比赛吗？ 就是你们的过程啊，你们的感受啊，怎么样？我觉得这两周的比赛，其实我们做的好，就是我们不管是对任何的对手，我们都是全力以赴做到最好，然后一刻都不松懈，然后做好了非常充足的准备，包括技战术的研究啊，各方面，我觉得这是我们这十场球每一场都能够完成的好的。 Ya, mereka membuat persiapan ya untuk setiap pertandingan. Jadi sebelum ada pertandingan, mereka itu mengevaluasi dulu, study dulu lawannya seperti apa. Jadi itu mereka fokus terus di setiap pertandingan. Mereka persiapannya harus seperti apa? Strateginya bagaimana? Apa sih arti teman-teman hari ini buat dia? 今天在拿到一个金牌对你们有什么意义？你打给谁？我觉得这个金牌就是更加肯定我们。 就之间彼此吧，我觉得，因为其实就尽管说是今天会有遇到困难，但是其实我们也是没有放弃，然后一分一分的去赢，所以我们也是觉得能拿下这个金牌也是非常开心的。Ya, ini medali hari ini sama Liban itu memberikan kayak sebuah reconnection untuk pengakuan salah satu lain itu bahwa mereka ini tim yang bagus gitu. Ya. Oke, terima kasih.